Ҫӗр кашни уяр саман хаклӑ. Республикӑра икҫӗр тӑхӑрвун пин гектар ҫинчен тыр-пул пухса кӗртмелле. Йӗпе-сапа пуҫланиччен ӗлкӗрес тесе нумай хуҫалӑхра талӑкӗпех вӑй хураҫҫӗ. Лару-тӑрупа вырӑна ҫитсе паллашас тӗллевпе ҫула тухнӑ Сергей Артамонов министрпа пирӗн корреспондент Леонид Петров ҫӳрерӗ. Пионер агрофирмӑн 2000 гектар лаптӑка пушатмалла. Вырман хӗрӳ тапхӑрӗ пырать кунта. Анчах тырра типӗтсе ӗлкӗреймеҫҫӗ. Типӗтмелли агрегата ҫитес ҫул хута яма палӑртнӑ. Хальлӗхе асаттесен меслетне усӑ курма тивет, теҫҫӗ кунта. Унсӑр пуҫне ҫуркуннеччен икӗ управӑш ҫӗклемелле. Паян эпир кӗрхи тулӑ выртӑмӑр. Кӗрхи тулӑ лаптӑкӑш 450 гектар. Ҫак лаптӑка эпир тӑватӑ кунта вырса пӗтересшӗн. Виҫӗ комбайн ӗҫлет, тыр тухӑҫӗ пысӑккӑ, пӗр гектартан 48 центнер тухать пирӗн. Пӗтӗмпех ял Эпеҫ яль поселенин ҫӗрӗсем ҫинче эпир ӗҫлетпӗр пӗлтӗртенпе 1500 гектар ҫӗр ҫинче. Кӑҫал акрӑмӑр ҫурхи тулӑ, урпа, пӑрҫа. Хуҫалӑхсем вырмана ытти ҫултинчен виҫӗ эрне каярах тухнӑ. Ҫанталӑка пула ҫурхисем пиҫсе ҫитеймен. Ҫавах та хальхи пек пулсан аван, теҫҫӗ уй-хирте ӗҫлекенсем. Синоптиксем тата вунӑ кун уяр пуласса каланине шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӗнпур вӑя тыр-пул пуҫтарма яраҫҫӗ. Пӗтӗм техника уйра паян. Республика уй-хирӗсенче халӗ 580 комбайн ӗҫлет. Кашнине 420 ытла гектар лекет. Талӑкне вӗсем 15 000 гектар ҫапма пултараҫҫӗ. Паянхи кӑтарту 8 000 гектар. Министр васкарах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Эпир Канаш районӗнче пӑхса ҫӳрерӗмӗр, Йӗпреҫ районӗнче мӗн вот каҫ пуличчен пурте тырӑ выраҫ, пурин те ҫавӑн пек тӑрӑшса иртерех тӑрса каҫарах юлса ӗҫлесе тырра пуҫтарса пӑрахма тӑрӑшмалла. Нумайӑшӗ ман тырӑ чӗререх-ха, 15, 16, 17% влажность тесе калаҫ. Пӑртак кӗтер-ха типессе теҫ. Пан непле те типессе кӗтмелли ҫук. Ҫавӑнпа май килнӗ таран хӑвӑрттарах, чӗререх пулсан та пуҫтарма тӑрӑшмалла. Паянхи кун камӑн вот хуҫалӑхсенче сушилкӑсем ҫук ӗнтӗ, типӗтмелли агрегатсем, вӗсем пурте Чӑваш хлебопродукт предприяти пур, продовольственный фонд Чӑваш Республикин. Ҫак предприятисене тырӑсене сдавать тума пулать. Кӑнтӑр енчи районсенче тыр-пул пухса кӗртесси кал-кал пырать. Елчӗксем, Вӑрнарсем, Ҫӗрпӳсем тыр-пулӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Улатӑр тӑрӑхӗсенче юларах пыраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 50 000 ытла гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Анастасия Евгеньева, Виктор Степанов.